ay labi ayap nan esasa ay manang tangan sintalaw adaya asak etawa ay sikadi esa talaw sin adlangi ayak Pinoy buya asap nanamnaman nugasak ti dumta tasik ako di para pensaktan namasta awa talaw ay inila kamakanusik kambawin misuka asapot pa'y minsasamsam sakit dinamnam talaw siya ko'y buyaan antong palsi udo kambaw pa ginitaw sa layad mo kansakan ay tupay santalaw ayak ko'y buyaan. Kasi ay pagmalasasa ay mangilila santalaw adaya kaasyandak kuma tawaday masaan si balasa ay akapusuan tanay watak pa'y minsasamsam sakit dinamnam talaw siya ko'y buyaan antong palsi udo kamakbawat iniitaw sa layad mo kansakan ay tupay santalaw ayak ko'y buyaan asapot pa'y minsasamsam sakit dinamnam talaw siya ko'y buyaan antong palsi udo kamakbawat iniitaw sa layad mo kansakan ay tupay santalaw ayak ko'y buyaan ay